Tervitus. Oleme nüüd aastas 2026 juba kõik hästi vapralt ja loodan, et igaüks on juba saanud informatsiooni, milline on sinu isiklik aasta tulemas ja milline aasta sul praegu liigub. Selleks siis soovitan vaadata videot, et sina, kes sa nüüd kuulad, võid selle siia lingi juurde panna, kui mina veel ei jõua teha. Et vaadake ja arvutage seda oma isiklikku aastat. Aga täna ma tahan siin videos rääkida kõigile sellest, sünnipäevadest siis 1–31, et milline on see sinu kõige tugevam potentsiaal, kes sa oled, milline su iseloom on. Vaatamata siis sinu kuust ja aastast, et info on väga üleüldine. Et kui tunned, et see kuidagi sind ei kõneta, siis ära kuula või kuula ära ja siis jätta see info kellelegi teisele. Aga sa kindlasti leiad siit endale midagi. Et aasta 2026 on kokkuliites 10, ehk siis kui taandame ühekohaliseks, siis see on number 1. Aga 10 tähendab enne seda ühte siis seda, et nüüd on kõigil võimalus aeg teha see hästi tugev restart oma elus. Te kindlasti olete tajunud, et teie tutvusringkondades väga paljudel toimuvad mingid protsessid ja see on selle aasta üks selline võtmesõna ja see on täiesti normaalne. Ja eriti see, mis hirmutab, vot sa tunned kohe seest, et see sind hirmutab, siis see on õige asi, mida sa tegema pead. Kui sa sellele hirmule järgi annad, et mõistus tuleb vahele, siis ma ütleksin, siis on game over. Aga alati game over'ist saab ka teha jälle mingisuguse uue loo. Hakake rääkima palun endale seda uut lugu, ärge rääkige seda sama ühte ja sama linti kogu aeg. Vot, ma usun teisse ja ma usun iseendasse, mina olen selle aasta alguses juba mitu hirmu ületanud. Ja uskuge mind, on olnud hirmutavaid hetki, hirmutavaid asju, hirmutavaid eesmärke, aga minu meelest siis, kui sa selle protsessi ära teed, kellelegi teed mingi kõne või kellelegi kirjutad midagi ja peale seda sa tunned, kui kerge sul hakkas peale seda. Mis sest, et veel mingi protsess toimib, aga see on okei. Kuulake igaüks ka oma sisetunnet, et kuidas teil seal, ma ei tea, kus piirkonnas kellelgi on. See sisetunne, intuitsioon, meil kõigil on see olemas. Vaatamata sellele, usud sa seda või sa mitte. Aga vaatame siis kõik sünnipäevad 1–31 ära. Ja nii nagu ma ütlesin, siis vaatamata sellele, mis kuus sa oled sündinud või aastas, loomulikult kõik need kuu ja aastad ka siis mõjutavad seda ja samamoodi ka elude number ja sinu hingemissioon, mida saab siis sünnikaardist teada, kes juba on saanud oma analüüsi, siis vot vaadake kõiki neid nüansse ka kokku. Aga lähme täna selles suhtes lihtsamat vastupanu teed. Ja siin on siis ka väike vihje igale sünnipäevanumbrile, et millele siis tähelepanu pöörata sellel aastal. Nii et kui tunned, et see info on vajalik ka sinu tuttavatele, siis jagage kindlasti seda. Ja kui sa seda kanalit ei ole tellinud, siis on hea võimalus seda teha. Aga hakkame pihta. Kui sa oled sündinud esimesel kuupäeval, siis vaatamata, tähendab, et ükskõik mis kuus või aastas, siis sinu selline baasseadistus on see, et sina ise, ehk siis mina ise. Et hästi sinne tugev isiksus. Ja see number on siis tegelikult, number 1 on selle aasta selline indikaator number ka, et nüüd läbi seinte. Ja sa oled selline stardi ja impulsi ja initsiatiivi energiat täis. Ja ühed ootavad harva juhiseid ja tunnevad end halvasti järeljooksjatena või siis alluva rollis. Et kui sa tunned seda, et see nii on, siis ka kommenteeri, et jah, täiesti peab paika. Ja nende jaoks on oluline olla esimene, mitte ilmtingimata faktiliselt, vaid sisemise tunde järgi. Et teil on see vajadus olla esimene. Ja tugevad omadused siis teil ongi see, et iseseisvus, sisemine toetus iseendale, et tihtipeale te ka ei usu mitte kedagi teist, välja arvatud sina. Ja julgus ka otsustades. Ja teil on väga tugev tahtejõud ja võime võtta vastutust. Ja need on inimesed, kes liiguvad mõttest tegudeni kiiremini kui teised. Ja iseloomu poolest olete te suht otsekohesed, karmid ja vahel ka teravad. Ja ühed ei armasta vihjeid ega poolikuid jutte. Nad näivad tihti enesekindlalt, ka siis, kui sees on kahtlusi. Et abi küsimine on nende jaoks eraldi oskus, mida tuleb teadlikult siis õppida. Ja erinevus teistest ongi see, et üks ei oota, kuni hetk küpseb, ta loob selle hetke. Ja sellised inimesed alustavad kiiremini, võtavad sagedamini juhtrolli ja kohanevad raskemini võõraste reeglitega. Neil on kergem olla esimene kui süsteemi osa. Ja andekuste suhtes te olete väga tugevate liidriomadustega
juhtimine, ettevõtlik mõtlemine, projektide käivitamine ja oskus teisi kaasa viia. Ja tugevad seal, kus on vaja starti, otsust ja suunda. Aga varjukülgedelt ehk siis miinuspooled välise enesekindluse taga peitub sageli hirm jääda märkamatuks, valulik reaktsioon kriitikale ja pidev sisemine pinge. Ja ühed lubavad endale harva olla nõrgad, isegi siis, kui nad on täiesti üksi. Ja peamised miinused ongi siis egotsentrilisus ehk siis selline egoism, mis paistab ka tegelikult tihtipeale välja, kui inimene on miinuses, kannatamatus, surve oma lähedastele ja ka kontrollivajadus ja raskused partnerluses. Et tihtipeale esimesel päeval sündinud inimesed, neil on raskusi koos eluga, ma ei tea, kas nii saab öelda, aga jah. Ja kui üks ei õpi teisi kuulama, jääb ta tugevaks, kuid üksikuks. Ja mis toob siis 2026 aastal, ehk siis see on number 1 energia, nii nagu ma video alguses ka mainisin, ka number 10. Ja number 1 kuupäeval sündinutele on see võtmeaasta isiklikuks valikuks ja liidripositsiooniks. Et see on aeg uut alguste jaoks ja iseseisvateks otsusteks, tugevamasse positsiooni astumiseks. Ja passiivsus sel aastal ei tööta, elu hakkab sind lükkama tegutsemise suunas. Ja aasta peamine õppetund ongi see, et juhi, ära suru ja vali suund, ära võitle kellegagi korraga. Ja kui üks läheb teadliku liidriseisu, siis aasta võimendub. Kui läheb egosse üksindusse, aasta kurnab sind. Ja soovitus, vali üks peamine sektor, üks eesmärk ja tee sellele panus. Et 2026 on ühest täpsest stardist, mitte laiali pillamisest. Ehk siis fookus. Ja kokkuvõtteks siis number 1 on liidri potentsiaal, mitte edu garantii. Selle numbri jõud avaneb mitte siis, kui inimene surub, vaid siis, kui ta oskab juhtida ja võtta vastutust. Mitte ainult enda eest, ka oma lähedaste eest. Ja on siis eeskujuga neile juhiks, mitte pressimisega. Vot nii, seda siis number 1 kohta. Ja kui sa oled sündinud number 2 teisel päeval, vaatamata siis kuust ja aastast, siis see on, sinu baasseadistus on siis niinimetatud meie. Kui number 1 oli siis mina, siis kes on teisel päeval sündinud, siis sina oled selline meie inimene. Ja see on tundlikkuse, koostöö ja inimeste peene tajumise number. 2 ei lähe tavaliselt otse rünnakule, nad tunnetavad, kohanduvad ja loevad seda atmosfääri, infot siit õhust. Ja neil on oluline olla vajalik ja kontaktis teistega. Ja omadustena ongi siis väga hea empaatiavõime, diplomaatilisus, oskus kuulata, paindlikkus, kannatlikkus. Ja need on inimesed, kes tunnetavad teisi nii peenelt, et saavad sageli aru rohkem, kui nad valjusti välja ütlevad. Tihtipeale number 2 on ka sellised seltskonnas sellised tüübid, kes kohe ei räägi välja, mida nad tunnevad, vaid lihtsalt nad on. Ja iseloomu poolest siis on pehme, tähelepanelik, ettevaatlik ja 2 ei armasta konflikte ja püüavad teravaid nurki siluda. Sageli kõhklevad nad enne otsustamist, eriti kui otsus võib kedagi haavata. Ja ei ütlemine on selle numbri jaoks üks raskemaid oskusi. Ja erinevus siis teistest, siis number 2 ei rabele esimeseks. Ta valib olla vajalik. Ja sellised inimesed tunnevad teiste meeleolu, oskavad kokkuleppeid luua, asetavad tihti teiste huvid enda omadest ettepoole. Ja neil on lihtsam olla paaris kui üksik jooksus. Eks nad vajavad koostööd. Ja nende annetest siis kõige tugevamad on see suhtlemine, psühholoogia, vahendamine, meeskonnatöö, toetamine ja saatmine. Ja tugevad seal, kus olulised on suhted, usaldus ja peensus. Ehk siis number 2 on, teate, nagu näiteks siin ketis kaelakees, siis on need vahelülid. Ilma teieta ei eksisteeriks siin meie süsteem. Ja varjatud külgede suhtes, ehk siis miinused, siis välise pehmuse taga peitub sageli hirm üksinduse ees, sõltuvus teiste arvamusest, alla surutud emotsioonid. Ja 2 võivad kaua taluda ja siis järsku plahvatada. Ja peamised miinused on ebakindlus iseendas, konfliktide vältimine, ohvrimeelsus ja hägused isiklikud piirid, eks fookus puudub. Ja kui 2 ei õpi ennast valima, lahustab ta teistes. Ja mis siis sind ootab aastal 2026? Ja see 2026 on siis teile number 2-dele üleüldiselt suhete ja tasakaalu aasta.
ja see on aasta, kus eriti teravalt tõuseb üles partnerluse, piiride ja ausa kontakti teema. Tulevad olukorrad, kus tuleb valida, kohaneda või jääda iseendaks. Ja aasta peamine õppetund siis teile on kuulata teisi, kaotamata iseennast. Mitte päästa ega lahustuda, vaid luua võrdne kontakt. Kui kaks läheb teadlikku suhtesse, siis aasta toetab seda. Ja kui läheb ohvrimeelsusse, siis see aasta tundub sulle väga kurnav. Ja soovitus on see, et õpi ütlema jah ja ei sama rahulikult. Ehk siis arvestades seda, mida sina soovid. Ja 2026. aastal on sinu jõud selgetes piirides ja ausates kokkulepetes. Eks kokkuvõtteks number 2 on partnerluse potentsiaal, mitte nõrkus. Ja selle numbri jõud ei avaldu meeldimises ja sobitumises, vaid oskuses hoida kontakti nii, et sa ei kaota iseennast. Kommenteeri või jaga sõbraga, kes on sündinud teisel päeval. Kui sa oled sündinud 3. päeval, ükskõik mis kuus ja aastas, tuletan meelde, et see on üleüldine informatsioon, siis sinu baasseadistus on väljendada ennast välja ja mitte õue, aga kuhugi rääkida rohkem oma asjadest. Ja see on eneseväljenduse ideede elava energia number. 3 tulevad siia maailma, et rääkida, näidata, jagada ja inspireerida. Ja neil on oluline olla kuuldud ja märgatud. Ja omadused on siis loovus, kergus, huumorimeel, elav mõistus, emotsionaalsus. Ja need on inimesed, kes oskavad ruumi elavdada ja tähelepanu tõmmata. Eks tihtipeale ma räägin, et number 3 päeval sündinud inimesed on sellised, keda sa kohe märkad seltskonnas, nad naeratavad palju, nad räägivad niimoodi elavalt ja mina ei ole number 3 sündinud. No vot siin ütleksingi, kes on märtsis ka sündinud, siis nendel on ka see olemas. Aga iseloomu poolest siis te olete avatud, liikuvad, emotsionaalsed ja 3 süttivad ideedest kiiresti, kuid võivad sama kiiresti huvi kaotada. Ja tuju muutub sageli koos tähelepanu fookusega. Neil on raske vaikida sellest, mis sees toimub, nad on hästi elavad. Ja erinevus teistest on see, et 3 ei ela tagavaraks, ta elab siin ja praegu. Ja sellised inimesed väljendavad mõtteid kergelt, leiavad kiiresti ühise keele ja nakatavad emotsioonidega. Oskavad olla tähelepanu keskmes ja neil on oluline tunda vastukaja. Ja andekuste suhtes loomingulisus, kõne ja kirjutamine, lava, blogimine, meedia, eks nii nagu ma ütlesin välja ja õpetamine, aga mitte targutamine ja ideedega töötamine. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja esitlust, energiat ja inspiratsiooni. Ja varjatud külgedeks välise kerguse taga peitub sageli siis hirm olla igav, pealiskaudsus ja sügavusest kõrvale hiilimine ja emotsionaalne ebastabiilsus. 3 võivad peita tõsidust naljade taha. Ehk siis, vot sellised naljaninad on, aga tihtipeale see, kui nad on seest katki, nad seda välja ei räägi. Ja peamised miinused on hajameelsus, pooleli jäetud asjad, sõltuvus tähelepanust ja raskused distsipliiniga. Ja kui 3 ei õpi fookust, laguneb tema potentsiaal laiali. Mis toob siis 2026 aasta teile? Ja see on siis nähtavuse ja hääle aasta. Ja see on aeg, mil tuleb õpetada ideede peitmine ja hakata neid näitama. Ehk siis aasta nõuab olla märgatav sõnades, tegudes, iseenda valimises. Ja aasta peamine õppetund siis praegusel 2026 aastal mitte laiali pillutada ennast, oma energiat, õppida fookust ja vastutust oma väljenduse eest. Ja kui 3 koondab energia ühte suunda, siis aasta võimendub. Kui pillub laiali, tekib tühjuse tunne. Ja soovitus, vali, kus täpselt sa tahad olla kuuldud. Võtta üks liin ja lõpeta energia kulutamine kõige muu peale. Ehk siis fokusseeri, kas on siis YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, mida iganes on veel igasuguseid võimalusi, Telegram ja kokkuvõtvalt siis number 3 on eneseväljenduse potentsiaal, mitte lihtsalt kergus. Ja selle numbri jõud avaldub siis, kui energia on suunatud ja vormistatud, mitte laiali pillutatud. Ehk siis just see, mis teil on kõige keerulisem teha, on see, et fokusseerida ja teha üks asi korraga ära. Kommenteeri. Ja kui oled sündinud 4. päeval, ükskõik mis kuus, ükskõik mis aastas, siis sinu baasseadistus on tugi, süsteemsus ja see on struktuuri, stabiilsuse ja korra number.
Siis neljad tulevad siia maailma üles ehitada, hoida ja viia lõpuni. Ja neil on oluline et kõigel oleks vorm ja mõte. Väga süsteemsed inimesed. Ja omadused on siis usaldusväärsus, vastutustunne, kannatlikkus, praktilisus ja vastupidavus. Ja need on inimesed, kellele saab toetuda isegi kriisiolukordades. Neil on väga hea selline logistiline mõtlemine ja nägemine, selline ruumiline nägemine, et nad juba teavad mitu sammu ette. Tihtipeale ise ehk selle järgi ei liigu, aga nad näevad ja nende peale saab alati toetuda. Ja iseloomu poolest siis rahulik, vaoshoitud, ratsionaalne. Neljad ei armasta kaost ja spontaansust ja neil on oluline mõista, kuidas see töötab ja miks see töötab. Just nii. Ja neil on lihtsam tegutseda plaani järgi kui improviseerida. Ja erinevus teistest on see, et neli ei kiirusta, ta ehitab pikaks ajaks. Ja sellised inimesed liiguvad järjekindlalt eesmärgi poole, viivad alustatu lõpuni, austavad reegleid ja hindavad stabiilsust. Ja neile on süsteemis mugav, kui see on loogiline. Ja anded ja võimed on siis organiseerimine, protsesside juhtimine, analüütika, käsitöö, meisterlikkus ja kestvate projektide loomine. Ja neljad on siis tugevad seal, kus on vaja korda ja tulemust. Ja miinuspooled välise stabiilsuse taga peitub sageli hirm muutuste ees, jäikus mõtlemises, alla surutud emotsioonid. Ja samas ka võib esineda siis kontrollivajadust, et kui tema ei tee, siis mitte keegi teine ei oska teha. Ja neljad võivad kaua taluda, pinget välja näitamata. Ja peamised miinused ongi siis kangekaelsus, konservatiivsus, raskused paindlikkusega, vastupanu uuele, kontrollimine. Ja kui neli ei õpi muutuma, siis jääb ta kinni. Ja 2026 aasta on neljale stabiilsuse ja toe ümberladumise aasta. Ja see on aeg tugevdamiseks töö, raha, sisemise vundamendi osas. Ja aasta ei ole järskudeks hüpeteks, vaid selleks, mis luuakse pikaks ajaks. Ja aasta peamine õppetund on paindlikkus stabiilsuse sees, oskus uuendada struktuuri seda lõhkumata. Ja kui neli klammerdub vanasse, siis aasta surub emotsionaalselt väga raskelt, sa tajud seda kohe. Ja kui ta on valmis siis ümber ehitama midagi, annab siis aasta tugeva kasvu. Ehk siis siin sul on vaja ise tunnetada, kas sul on vaja mingit süsteemi ümber teha või siis on sul vaja mingi asi lammutada, unustada ja teha täiesti uuest, mitte millestki midagi, ütleme niimoodi. Ja soovitus kontrolli, millel sa päriselt seisad. Ja 2026 aastal on sinu jõud korras, mis töötab, mitte korras, mis piirab sind. Ehk siis kord tähendab siis seda stabiilsust, mitte stabiilsust, aga seda struktuuri. Ja kokkuvõtteks siis number 4 on vastupidavuse potentsiaal, mitte piirang ja selle numbri jõud avaldub siis, kui kord muutub toeks, mitte selliseks puuriks ja ahistavaks. Ehk siis jällegi soovitan kuulata ja usaldada seda oma sisetunnet, intuitsiooni, te olete väga intuitiivsed inimesed ka. Kommenteerige. Kui sa sündid 5. kuupäeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on vabadus. Ja see on liikumise, muutuste ja kogemuste number. Ja 5 tulevad siia maailma proovida, muuta, uurida ja neil on oluline tunda elu liikumises, mitte raamides. Ja omadusteks siis teil on väga hea kohanemisvõime, te olete uudishimulikud, teil on hea suhtlemisoskus ja te olete suht paindlikud ja te olete väga julged muutusteks. Ja need on inimesed, kes kohanevad uute tingimustega väga kergelt. Ja iseloomu poolest on siis number 5 elav, impulsiivne, väga liikuv ja 5 taluvad halvasti rutiini ja piiranguid ja neil on raske olla kaua ühes vormis, olgu see töö, suhe või elustiil ja neil on vaja sellist manööverdamisruumi. Eks teil on vaja sellist liikuvat energiat. Tihtipeale number 5 on väga head kostitajad ja võõrustajad, appi, külalislahked. Ja erinevus siis teistest 5 ei hoia stabiilsusest kinni, ta valib kogemuse. Ja sellised inimesed kohanevad väga kiiresti, tutvuvad kergelt ja tajuvad muutust, ei karda suunda vahetada. Ja neile on protsess olulisem kui kinnistumine. Ja annete poolest ja võimete poolest siis väga tugev suhtlemine, müük, meedia, sisu loomine, reisimine meeldib ja õppimine läbi praktika.
ja viied on tugevad seal, kus on vaja kiirust ja paindlikkust. väga hea logistiline mõtlemine ka. ja varjatud küljed ehk siis miinuspooled, siis välise kerguse taga peitub sageli hirm piirangute ees, kohustuste vältimine ja sisemine rahutus. viied võivad joosta isegi siis, kui nad ise ei mõista, mille eest. ja peamised miinused on siis ebastabiilsus, pealiskaudsus, raskused asjade lõpuni viimisega ja sõltuvus emotsioonidest. ja kui viis ei õpi struktuuri, hajub tema energia laiali. ja 2026 on viiele muutuste ja teadliku suunavaliku aasta. liikumist on palju, kuid mitte iga liikumine ei vii kasvuni. aasta toob korduvalt küsimuse, kas sa jooksed või sa valid suuna, kuhu sa jooksed. ja aasta peamine õppetund on siis vabadus ilma kaoseta ja oskus valida, et mitte rapsida tühja. ja kui viis leiab fookuse, aasta annab läbimurde. kui elab ainult impulsi pealt, võtab aasta väga palju energiat. ja soovitus, jäta ära liigne liikumine, liigne rapsimine. 2026 aastal on sinu jõud ühes valitud marsruudis, mitte pidevates muutustes. ja kokkuvõtteks number 5 on vabaduse potentsiaal, mitte kaose tekitamine. ja selle numbri jõud avaldub siis, kui liikumine käib koos vastutusega. kui sa oled 5. päeval sündinud, kommenteeri siia. nii, number 6, siis samamoodi vaatamata siis, mis kuus või aastas sa sündinud oled. sinu baasseadistus on hool, armastus. ja see on vastutuse, armastuse ja teistega arvestamise number. ja kuued tulevad siia maailma, et toetada, hoida ja luua kodutunnet. Neil on oluline tunda oma väärtust läbi kasulikkuse lähedastele. ja omadused ongi siis hoolivus, usaldusväärsus, empaatia, kohusetunne, truudus. ja need on inimesed, kes oskavad olla kõrval ja kanda siis, kui on raske, ehk siis väga toetavad inimesed. ja iseloomu poolest siis väga soojad, tähelepanelikud ja suhetele orienteerutud. ja kuued võtavad tihti enda peale rohkem, kui nad peaksid. ja neil on raske kõrvale jääda, kui kellelgi on halb. ja piirid on selle numbri nõrk koht, eks ei oska piire seada. ja erinevus siis teistest on see, et kuus ei ela ainult enda jaoks, ta elab läbi sõna meie. ja sellised inimesed siis püüdlevad harmooniasse, loovad hubasust, võtavad vastutust teiste eest, püüavad suhet koos hoida 0-4. ja neil on oluline tunda, et neid vajatakse. ehk siis andekused ja võimed ongi see, et nad on väga suure südamega, nad peavad nagu hoolt ja toetavad ja on väga pedagoogilised ja psühholoogia valdkonnas on ka väga tugevad, isegi kui nad seda õppinud ei ole. ja nad on justkui elupõlised teenindajad, teiste teenindajad ja aitajad ja loovad ka sellise turvalise ruumi. kuued on siis tugevad seal, kus on oluline inimene ja usaldus. ja varjatud küljed siis välise pehmuse taga peitub sageli siis hirm olla tarbetu, kontroll hoolitsuse sildi all, allasurutud ärritus. ja kuued võivad kaua taluda ja siis läbi põleda. ja peamised miinused ongi ohvrimeelsus, sõltuvus suhetest ja üleliigne selline vastutuse võtmine ja raskused isiklike piiride seadmisega. ja samuti ka selline tohutu kontrollivajadus teiste üle. ja kui kuus ei õpi ennast valima, kaotab ta tasakaalu. ja 2026 on kuuele hoolitsuse ja vastutuse ümberladumise aasta. ja aasta teravdab teemat, et kelle eest ja mille eest ma tegelikult vastutan. tulevad olukorrad, kus harjumuslik roll, et mina kõigi jaoks, enam ei tööta. ja elu toob tagasi küsimuse, et kas see on armastus või see on kohustus. ja aasta peamine õppetund on piiride seadmine siis suhetes, tasakaal läheduse ja enesehoiu vahel. ja 2026 ei ole ohver teiste nimel, vaid aus valik, kellele, kui palju ja millisest seisundist sa annad. ja hool ka ilma kontrollita, armastus ilma enese kaotamiseta. ja kui kuus jätkab päästmist, siis see aasta kurnab sind, sa tunned seda kohe. ja kui sa valid küpse hoolitsuse iseenda eest, siis annab aasta sügava toe ja väärtustunde iseendale.
ja soovitus: lõpeta oma vajalikkuse tõestamine läbi kasulikkuse. 2026 aasta on sinu jõud oskuses olla kõrval, ennast ohverdamata. Ja number 6 on armastuse potentsiaal, mitte kohustus päästa. Ja selle numbri jõud avaldub siis, kui hool teiste eest algab hoolest iseenda vastu. Ehk siis see on väga-väga oluline teil number 6 õppida. Enne sina ja siis alles teistele. Vot nii, kommenteeri, kuidas tundus, jaga sõbraga. Ja tuletan siinkohal meelde, et kui sa tahad rohkem enda kohta teada saada, siis on selline vahva kodulehekülg nagu www.numbritekeel.ee ja seal on väga suur valik, mis sind just konkreetselt huvitab, et seda sa saadki endale siis soetada sealt seda teemat. Kas terve sünnikaart või siis mingid osade kaupa. Nii, kui sa oled sündinud 7. kuupäeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on tähenduse otsing. See on selline, ma vihjan ikka mitu korda, selline Sherlock Holmesi energia. Ja see on sügavuse analüüsi ja sisemise teenumber. Väga tugev intuitsioon. Ja 7 tulevad siia maailma, et mõista, lahti võtta ja jõuda selle asja tuumani. Ja neil on oluline mitte lihtsalt elada, vaid teadvustada, et miks. Ja omadused on siis tähelepanelikkus, analüütiline mõistus, intuitsioon, sügavus ja iseseisev mõtlemine. Ja need on inimesed, kes mõtlevad rohkem, kui nad räägivad. Ja iseloomu poolest siis vaoshoitud, kinnine, mõtlik. Ja 7 ei armasta pealiskaudset suhtlust ja tühja juttu. Neil on vaja üksi olemist ja taastumist. Ja lähedale lasevad vaid väga väheseid. Erinevus siis teistest: 7 ei ela autopiloodil, ta paneb kõik küsimärgi alla. Ja sellised inimesed analüüsivad toimuvat, otsivad mustreid, ei võta kõike pimesi omaks ja käivad oma rada. Ja neile on oluline sisemine nõusolek oma valikuga. Väga tugevad analüütikud. Ja annete suhtes on see, et just, et analüüsimine, uurimine, filosoofia, psühholoogia, teadmiste ja tähendustega töötamine. Vot, kes tunneb 7 või kui sa nüüd ise oled 7, siis kommenteeri siia kindlasti. Mina tunnen 7. Ja 7 on tugevad seal, kus on vaja sügavust ja keskendumist. Ja varjatud küljed siis välisrahu taga peitub sageli siis üksinduse tunne, usaldamatus inimeste suhtes ja enda sisse kadumine. 7 võivad distantseeruda isegi siis, kui nad vajavad lähedust. Ja peamised miinused on siis kinnisus, külmus, liigne skeptilisus ja raskused emotsionaalsetes sidemetes. Ehk siis 7, nad on väga tundlikud, aga nad nendest teemadest tihtipeale võib-olla ei oska rääkida või nad on siis suht konkreetsed, need 7. No kommenteerige siia ise, aga te olete väga vaimsed inimesed muidugi ja teile meeldib see teema ka. Ja kui 7 ei õpi end jagama, siis isoleerub ta, kapseldub iseendasse. Ja 2026 aasta on 7 ümber mõtestamise ja tähenduse kontrolli aasta. Ja aasta esitab küsimuse, et millest ei saa mööda vaadata. Ja pealiskaudsed vastused enam ei tööta. Alles jääb ainult see, mis päriselt seestpoolt resoneerib. Ehk sa pead hakkama tunnetama enda sees, et mis küsimus on sul päevakorral, et sa ei saa enam ära joosta sellest küsimusest. Ja aasta peamine õppetund ongi siis ausus iseendaga, loobumine võõrastest kontseptsioonidest, rollidest ja teiste ootustest sinule. Ja 2026 aastal on 7 oluline mitte ainult mõista, vaid julgeda elada oma järelduste järgi. Mitte kaduda isolatsiooni, jagada seda, mis on juba mõistetud. Ja kui 7 sulgub, võimendab aasta üksindust. Ja kui ta astub elusasse kontakti, annab aasta sügavaid haruldasi sidemeid. Ja soovitus sulle, et sinu sügavus ei ole selleks, et seda enda seest peita. 2026 aastal avaneb sinus jõud siis, kui tähendus saab elus vormi, mitte ei jää ainult pähe. Mis on 7 üsna omane, on see, et nad teavad palju ja nad hoiavad neid asju enda sees, aga nad ei räägi välja. Ja kokkuvõtlikult siis number 7 on teadlikkuse potentsiaal, mitte eemaldumine. Ja selle numbri jõud avaldub siis, kui sügavus käib koos elusa kontaktiga maailmaga. Ehk siis suvelge rohkem. Ja kui sa oled sündinud 8. kuupäeval, ükskõik mis kuus, mis aastas, siis sinu baasseadistus on jõud ja reaalsuse juhtimine.
ja see on võimu, vastutuse ja materiaalse teostuse number. Ja 8 tulevad siia maailma, et mõjutada, ehitada süsteemi ja pidada vastu. Ja neile on oluline mitte ainult unistada, vaid saavutada ja tulemusi juhtida. Ja omadusteks siis sisemine jõud, vastupidavus, strateegiline mõtlemine, praktilisus ja oskus võtta vastutust. Ja need on inimesed, kes suudavad end kokku võtta siis, kui teistel on raske. Ja iseloomu poolest siis vaoshoitud, tahtejõuline, koondunud ja 8 näitavad harva nõrkust ja ei armasta kaost. Neil on oluline tunda kontrolli oma elu üle ja kindlat pinnast jalge all. Emotsioone hoitakse sageli sees, eelistades tegusid sõnadele. Ja erinevus teistest siis 8 mõtleb tulemuse kategooriates. Ta ei hõlju pilvedes, ta arvutab, planeerib, ehitab. Ja sellised inimesed näevad struktuuri, oskavad ressursse juhtida, võtavad raskeid otsuseid enda peale. Ei karda vastutust ja neil on oluline, et pingutus annaks konkreetse efekti. Ja anded ja võimed siis väga hea juhtimisoskus, äri- ja finantsteadmised, juhiks olemise potentsiaal ja kestvate süsteemide loomine. 8 on tugevad seal, kus on vaja korda, kontrolli ja pikaajalist mõtlemist. Ja varjutud küljed siis hirm kontrolli kaotada, pinge, väsimus pidevast vastutusest, mille nad tihtipeale ise välja mõtlevad endale. Ja 8 lubavad endale harva olla nõrgad, isegi siis, kui seda oleks väga vaja. Ja peamised miinused on siis jäikus, kontrollivajadus, surve endale ja teistele ja raskused usaldamisega. Kui 8 ei õpi lahti laskma, muutub elu pidevaks võitluseks. Ja miinusest tihtipeale need number 8 võitlevadki. Kommenteerige siia. Ja 2026 on 8 võimu ja ressursside ümberladumise aasta. Ja see aasta siis eriti vaatab, et kas sa juhid jõust ja kus sa juhid hirmust ja ebaausad kokkulepped ja ülekoormus tulevad pinnale. Ja aasta peamine õppetund on sulle tasakaal jõu ja usalduse vahel. Mõista, et kontroll ei ole ainus viis ellu jääda ja edukas olla. 2026 aastal on 8 oluline delegeerida, lahti lasta liigne, eriti liigne kontrollivajadus teiste üle ja endale ka ja lõpetada kõige üksi kandmine. Ja soovitus sulle, et sinu jõud ei ole pidevas pinges. 2026 aastal võidad sa siis, kui juhid teadlikult, mitte surve kaudu. Ja kokkuvõtlikult siis number 8 on stabiilsuse potentsiaal, mitte jäikus. Ja selle numbri jõud avaldub siis, kui kontroll elu üle käib koos usaldusega protsessi vastu. Kommenteerige siia. Kui sa oled sündinud 9. kuupäeval, olenemata kuust ja aastast, sinu baasseadistus on lõpetus ja kogemuse tarkus. See on väga vaimne number. Ja see on kokkuvõtete sügavuse ja teenimise number millelegi suuremale. 9 tulevad siia maailma, et ühendada, mõista ja lõpetada tsükleid. Ja neile on oluline mitte lihtsalt läbi elada, vaid läbi mõtestada ja edasi anda. Ja omadused siis laiahaardeline mõtlemine, empaatia, elutarkus, oskus näha tervikpilti, sisemine küpsus. Ja need on inimesed, kes tunnevad rohkem, kui nad välja näitavad. Iseloomu poolest siis rahulik, vaatlev, filosoofiline. 9 võivad paista eemal olevana, kuid sees käib sügav töö ja protsess. Ja neil on oluline mõtlemisruum ja tähendus. Pealiskaudsus ja sakimine väsitavad kiiresti. Ja erinevus teistest siis 9 ei ela ainult ühe päeva kaupa. Ta tajub põhjus, tagajärg, seoseid ja tunneb, millal on aeg lahti lasta. Ja sellised inimesed näevad varjatuid motiive, tunnevad teiste valu ja potentsiaali, oskavad etappe lõpetada, mõtlevad tähenduse, mitte kasu kategooriates. Ja annete poolest siis psühholoogia, inimeste aitamine, juhendamine, loomingulisus, väga vaimsed ja humanitaarsed valdkonnad sobivad ja oskus ühendada ja inspireerida. Ja 9 on tugevad seal, kus on vaja tähendust, tuge ja sügavust. Ja varjatud külgede poolest siis neil võib esineda tihti väsimust inimestest, pettumus, üksinduse tunne, harjumus kanda teiste valu. 9 annavad sageli rohkem, kui nad saavad tagasi. Ja peamised miinused on siis ohvrimeelsus, eneseväärtuse vähendamine, päästja rolli kadumine
ja raskus piiride seadmises. kui 9 ei vali ennast, põleb ta kiiresti läbi. ja 2026 on sügava lõpetamise aasta. et aasta küsib, et mida sa oled ammu üle kasvanud, et millest sa oled ammu üle kasvanud. ja kui sa hoiad kinni kohusetundest, mitte soovist, siis 2026 aasta paneb sul nende teemadele mõtlema. ja vanad rollid, sidemed ja lubadused võivad lõppeda või on vaja lõpetada. ja aasta peamine õppetund ongi lahti lasta ilma süütundeta, mõista, et lõpetus ei ole kaotus, vaid vabanemine. ja sellel aastal siis on väga oluline valida ennast, sulgeda lõpetamata lood, lõpetada päästmine iseenda hinnaga. ja soovitus, sinu väärtus ei ole selles, kui palju sa annad, vaid selles, kui ausalt sa elad oma tõe järgi. ja kokkuvõtlikult siis number 9 on tarkus, mitte ohver. ja 9 jõud avaneb siis, kui ta lõpetab minevikus elamise ja lubab endale uue etapi. võtak. et kui sul on 9 päevaga sündinud tuttavaid, siis saab jagada ja kommenteerida. kui sa oled sündinud 10. päeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on saatuse pööre, isiklik jõupotentsiaal. ja see on nullimise ja uue ringi number. ja 10 tulevad siia maailma, et muuta trajektoori, väljuda korduvatest ja käivitada uued tsüklid teadlikult. ehk siis see on selline orava ratta energia miinuses, aga siis plussis üleüldiselt see on nagu selline õnneratas. ja neile on oluline mitte lihtsalt alustada, vaid alustada pärast arusaamist, mida alustama peab. ja omadusteks siis mõttepaindlikkus, ajataju, sisemine koondatus, süsteemsus ja võime kiiresti ümber häälestuda. ja intuitiivne tunnetus õige hetke kohta, ehk siis kõhutunde järgi arvatavasti või sa saad aru, et oo nüüd. ja need on inimesed, kes tajuvad, millal on õige aeg. iseloomu poolest siis vaatlev, koondunud, väga hea kohanemisvõimega. ja 10 tegutsevad harva pimesi, nad ootavad signaali ja sisenevad täpselt siis, kui on õige aeg. ja neil on oluline liikumise ja arengutunne. seisak ja rutiin löövad nad kiiresti tasakaalust välja. erinevus teistest siis 10 elab mineviku ja tuleviku piiril. ta oskab ühe lõpetada ja kohe teise käivitada. ja sellised inimesed tunnetavad tsükleid, tulevad kriisidest kergelt välja, näevad ebastabiilsuses võimalusi ja ei klammerdu vormi külge. ja annete suhtes siis muutuste juhtimine, kriisijuhtimise mõtlemine, ehk siis see, et kriisiolukordadest tulevad väga kainelt välja. Nad on väga ettevõtlikud ja sobib projektipõhine töö ja suured üleminekud ja pöörded elus. ja 10 on tugevad seal, kus teistel on hirm nullist alustada. et kui te olete 10. päeval sündid, siis arvatavasti te olete elus kogenud sellist nagu väikest Ameerika mägede tüüpi, eriti 25–35. ja peamised miinused, on see, et väsimust pidevatest muutustest ja tunne, et justkui pinda jalgade all ei ole ja usaldamatus stabiilsuse suhtes. ja selline liigne hüplemine, ebajärjekindlus, hirm kinni jääda. ja kui 10 ei õpi protsessi hoidma, muutub elu selliseks kiigeks üles-alla, nii nagu ma ütlesin, Ameerika mäed. ja 2026 on siis muutumise aasta ja see näitab, kus sa elad nagu paigalseisus ja kus sa oled valmis uueks tasemeks, kus kohas on see sinu hüpe. ja juhused ei ole juhuslikud, need on pöördepunktid, siin on vaja väga silmi lahti hoida, et kui tuleb mingi pakkumine, mingid kontaktid, mingid asjad ja eriti need kohad, kus sind hirmutab, siis see on see koht, kus sa pead hakkama toimetama. ja aasta peamine õppetund on õppida ühendama liikumist ja stabiilsust ja mõista, et taaskäivitus on vajalik, mitte põgenemine. ja sellel aastal on siis 10 oluline fikseerida see oma süsteem ja tugivõrgustik ja viia alustatu lõpuni. valida suund, mitte lihtsalt vahetada vormi. sul on vaja süsteemsust. ja soovitus, sinu jõud on oskuses siseneda uude tsüklisse teadlikult, mitte alustada kõike nullist väsimuse baasilt. ja kokkuvõtlikult number 10 ei ole muutuste kaos, vaid selline juhitav pööre.
ehk siis sul on väga suur võimekus võtta enda kätte see juhtimine, aga mida kümned tihtipeale teevad, nad ootavad. Aga sul ei ole vaja oodata, sul on vaja enda seest leida see impulss. Ja number 10 jõud avaneb siis, kui ta ei karda stabiilsust ja kasutab muutust kasvamise tööriistana. Ma tean, et selline uus asi hirmutab, aga sa muidu ei arene, kui sa sinna sisse ei lähe. Usu mind. Nii, kommenteerige. Kui sa oled sündinud 11. päeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on sisemine jõud ja ausus iseendaga. Ja see on tasakaalu, vastutuse ja impulsi juhtimise number. Ja 11. tulevad siia maailma, et hoida jõudu, mitte seda laiali pillata. Neil on oluline mitte alla suruda ega tõestada, vaid suunata teadlikult. Ja omaduste poolest siis võimas sisemine energia, tugev karisma, õiglustunne ja kõrge tundlikkus võltsides suhetes. Oskus mõjutada ilma survestamata ja need on inimesed, keda on tunda isegi vaikuses. Ja iseloomu poolest väga tugev, koondunud ja selline pingestatud tähelepanu. Ja 11. on harva lihtsalt rahulikud, sest nad on alati siis nagu voolu all või voolus ja neil on oluline liikumine ja energia väljund. Kui seda pole, muutub jõud ärrituseks ja sisemiseks konfliktiks. Ja erinevus teistest siis number 11 elab valiku jõu teemas, ehk siis seal on väga palju sellist nii vaimset kui füüsilist jõudu. Ja see pole õnne ega juhuse number, see on küsimus, kuidas sa oma jõuga ümber käid. Sellised inimesed tajuvad väga tugevalt piire, näevad, kus on õiglus paigas, oskavad kaitsta ja mõjutavad isegi sõnadeta. Ja andekuste suhtes siis väga tugev liidri omadused, inimeste juhtimise oskus, selline väga hea sotsiaalne võrgustik ja füüsilist sporti harrastavad inimesed või siis peaksid ja oskavad väga hästi tulla välja kriisiolukordades ja konfliktides. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja tahet ja stabiilsust. Aga varjatud külgede suhtes sisemine pinge, allasurutud viha, hirm plahvatada ja harjumus hoida kõike kontrolli all. 11 kardab kaotada kontrolli iseenda üle. Ja peamised miinused ongi siis surve enda ja teiste suhtes, kategoorilisus, äkilised sellised pursked vihahood ja selline võib-olla siis võitlus dialoogi asemel, ehk siis selline ärritunud hoiak. Nii. Ja, keegi helistas. Mul on hääletu peal, aga osad inimesed saavad läbi. Nii, ja kui jõudu ei teadvustada, siis hakkab see seestpoolt lõhkuma, ehk siis see, et sul on vaja õppida nagu suhtlema teiste inimestega rahulikult. Ja mis siis ootab 2026? See on sellise jõu testimise aasta sellel aastal. Ja tulevad sellised olukorrad, kus on oluline siis mitte läbi suruda, mitte vaikida, vaid valida täpne tegevus. Konfliktid näitavad, kas sina juhid oma jõudu või juhib jõud sind. Sa paned väga hästi seda juba tähele, seda kuud on nüüd juba, mitte seda kuud, seda aastat on juba 1,5 kuud olnud, et eks sa siis tajud seda. Ja aasta peamine õppetund on siis jõud versus surve ja tõeline vägi on oskuses hoida tasakaalu impulsi ja teadlikkuse vahel. Ja sellel aastal on väga oluline lasta energiat välja ökoloogiliselt, ehk siis mitte läbi riidude, mitte läbi tõestuse, rääkida otsa, aga mitte teravalt, valida tegusid, mitte võitlust. Ja soovitus sulle, et sinu jõud ei ole teiste kontrollimises, vaid oskuses juhtida ennast. Ja kokkuvõtlikult number 11 on jõud, mis on läbinud kontrolli ja see avaneb siis, kui sa ei suru ega sa ei plahvata, vaid tegutsed täpselt. Kommenteerige siia, teie, kes te olete sündinud 11. päeval. Kui sa oled sündinud 12. päeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on paus, ümberhindamine ja vaatenurga muutus. Ja see on peatumise number. No mitte siis kogu aeg sa elus ei peatu, ära nüüd seda arva. Et number 12. päeval sündinud inimesed tulevad siia maailma, et õppida kontrolli lahti laskma ja nägema seda sügavamalt, kui loogika lubab. Ja neil on oluline mitte kiirustada, vaid pöörata pilk teistpidi. Teil on väga tugev sügav intuitsioon, empaatiavõime,
kannatlikkus, oskus näha varjatud protsesse, vastuvõtlikkus ja aktsepteerimine. ja need on inimesed, kes tajuvad seda, mida teised ei märka. iseloomu poolest siis pehmed, vaatlevad ja 12 ei tegutse järsult. esmalt elab ta olukorra läbi enda sees ja neil on oluline vaikus ja üksi olemine. saginas kaotavad nad toe. ja erinevus teistest siis 12 elab ohvri ja tähenduse teemas mitte nõrkusena, vaid valikuna. ja see on aktsepteerimine, et kõike ei lahenda jõuga. et kõike ei lahenda jõuga. ja sellised inimesed oskavad oodata, taluvad määramatust, näevad pausi väärtust ja tajuvad olukordade sügavamaid õppetunde. ja andekused siis psühholoogia, vaimsed praktikad, kunst, inimeste aitamine, töö alateadvusega. ja 12 päeval sündinud on tugevad seal, kus on oluline tähendus ja läbielamine, mitte kiirus. ja varjatud küljed siis paigalseisu tunne, ehk siis justkui elus ei muutu mitte midagi. hirm astuda see esimene samm, nii nagu ma räägin, sel aastal tuleb teha neid samme. harjumus kannatada, kalduvus ohvrimeelsusele ja 12 päeval sündinud võib jääda ootamisse kinni. et no, et ei veel, praegu ei ole õige aeg, aga siis kui. ja 3 punkti. ja peamised miinused on siis passiivsus, eneseohverdus enda kahjuks ja otsuste edasilükkamine, jõuetuse tunne. ja kui 12 ei leia tähendust, siis muutub paus seisakuks. ja sellel aastal on siis ümbervaatamise ja kasvu nimel peatumise aasta ja tulevad olukorrad, kus elu pidurdab sind teadlikult. ja see on selleks vajalik, et väärtuste ümberhindamiseks, vaadete muutumiseks, ohvri rollist väljaastumiseks. ise tee siis järeldused, mis olukorrad sul on sellel aastal, mida sa juba tead, et hakkab tulema või on juba alganud. ja selle aasta peamine õppetund on mõista vahet aktsepteerimise ja enesest loobumise vahel. ja sellel aastal on siis oluline mitte kannatada automaatselt ja küsida endalt, miks. miks ma olen selles olukorras, miks on minuga nii ja teha valik ka siis selles situatsioonis. ja soovitus siis sinu jõud on oskuses peatuda ja kuulda ennast, mitte lõputus talumises. ja kokkuvõtlikult siis number 12 on sügavus, mitte kinnijäämine ja see avaneb siis, kui paus muutub kasvupunktiks, ehk siis sul on vaja minna läbi selle hirmutava ukse. noh, ma ei tea, kas see on hirmutav või mitte, aga siiski. kommenteeri siia. kui sa oled sündinud 13. päeval ükskõik millises kuus või aastas, siis sinu baasseadistus on transformatsioon ja nullimine. ja 13. kuupäeval sündinud tulevad siia maailma, et sulgeda elutu ja käivitada uus, isegi kui see on valus. ja neile on oluline mitte klammerduda vormi külge, vaid osata surra ja uuesti sündida. ehk siis see on siis näitlikult, see tähendab seda, et teie elus hästi palju on selliseid tõusimõõnasid ja ma nimetan selliseid inimesi rohutirtsudeks, sest teil on tohutult palju energiat, vahepeal võib tulla seiskus, aga siis te jälle hüppate hästi kõrgelt, siis tulevad kriisisituatsioonid, jätate vana taha, jälle edasi. ja omadustena siis hästi tugev sisemine jõud, julgus muutusteks, võime läbida kriise, ausus iseendaga ja radikaalne otsekohesus. ja need on inimesed, kes ei karda vaadata lõppu. iseloomu poolest siis karm, koondunud, väga sügav ja 13 ei talu illusioone, kas tõde või mitte midagi. ja pooltoonides elamine on neile raske. samas oskavad nad pärast täielikku nulli uuesti tõusta. väga kiiresti taastavad ennast jälle. ja erinevus teistest siis 13 elab surma taassünni teemas, mitte sõna otseses mõttes, nii nagu ma ütlesin, vaid rollide ja etappide tasandil. ja sellised inimesed katkestavad liiga järsult aeg-ajalt kas suhteid, olukordi, ei karda vana lammutada, läbivad kriisi kiiremini kui teised ja väljuvad uuenenuna. ja andekuste poolest siis väga head kriisilahendajad, siis psühholoogia ja teraapia mõistes ja intuitsioon on neil väga tugevalt arenenud ja nad oskavad transformatsioonidega töötada. ja nad on väga head tegelikult ka näiteks meditsiinis, rehabilitatsioonis ja tugevad seal, kus on vaja lõppu jõuda, algust, hästi kiiret reageerimist, võib-olla Päästeamet ja sellised asjad ka, tuletõrje, elupäästja. ja varjutud külgede suhtes hirm läheduse ees, harjumus kõik lõhkuda ilma läbi elamata,
karmus enda suhtes, üksindus ja 13 võib lammutada kiiremini, kui jõuab taastuda. ja peamised miinused ongi see, et aeg-ajalt liiga järsk, katkestab suhteid võib-olla 1-2 ja ongi tehtud. hävituslik iseenda ja teiste osas, võib-olla ei salli teatud situatsioone, näitab seda välja või inimesi ja ka väga tugev selline klammerdumine ja liigne kontrollivajadus. ja kui 13 energia ei teadvusta, kui ta ei teadvusta seda iseendale, seda energiat, siis muutub see enesehävituslikuks. ja 2026 on tugeva transformatsiooni aasta teile. ja see ei jäta sulle ruumi teeskluseks. Tulevad olukorrad, kus on vaja järske lõpusid, järsult midagi lõpetada, identiteedi muutused ja vanadest rollidest väljaastumine. ja selle aasta peamine õppetund on lõpetada mitte valust, vaid küpsusest, ehk siis sul tuleb aru saada, mis asi peab lõppema. mitte see, et oi mind vaesekest. ja mõista ka seda, et see transformatsioon ei ole siis lammutamine lammutamise pärast, et siin on vaja siis oluliselt tähele panna, et kaotused läbi elada teadlikult, mitte katkestada impulsiivselt mingeid teatud suhteid, olukordasid ja luua siis uus teadlikult ehk siis süsteemselt. ja soovitus, sinu jõud ei ole hävitamiseks, vaid oskuses minna läbi lõpust nii, et sa ei kivistuks. sa ei tohi ka kinni jääda mingitesse situatsioonidesse. ja kokkuvõtlikult siis number 13 on taassünnipunkt, mitte kohtuotsus ja see avaneb siis, kui sa ei karda sulgeda. kui sa ei karda lõpetada neid asju, mis sa tunned, et juba peab lõppema. vot nii, kommenteerige. jah. nii, kui sa oled sündinud 14. kuupäeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on tasakaal ja vastandite ühendamine. ja see on mõõdu, rütmi ja sisemise alkeemiku number. ehk siis 14. kuupäeval sündinud tulevad siia maailma, et leida keskpunkt, häälestada protsesse ja tasandada äärmusi. ehk siis teil on oluline mitte äärmus, vaid täpne selline proportsioon, süsteem. ja teil on siis omaduste poolest selline mõõdutunne, te olete väga paindlikud, kannatlikud ja te oskate luua harmooniaid, harmoonilisi suhteid, süsteeme ja teil on väga tugev sisemine tasakaal. Need on inimesed, kes oskavad ruumi rahustada, ehk siis plaastrid peale panna, kui vaja. ja iseloomu poolest siis pehme, tasakaalukas ja vaatlev. ja 14 ei armasta järsku liigutust ja kaost. Neil on oluline, et kõik kulgeks omas tempos. surve ja kiirustamine löövad need kiiresti rivist välja. ja erinevus teistest siis oskavad lepitada, siluvad konflikte, leiavad kompromisse ja tajuvad protsesside rütmi. ja andekad siis psühholoogia valdkonnas, coaching, juhendamine, meditsiin, taastumine, loomingulisus ja protsesside juhtimine. ja tugevad seal, kus on vaja stabiliseerida ja tasakaalustada. varjatud küljed siis konfliktide vältimine, ei oska konflikte vältida, hirm äärmuste ees, harjumus kohaneda ja hägused piirid. ja peamised miinused on see, et võib olla liigne aeglus, teravate teemade vältimine ja otsuste venimine ja enda soovide mahasurumine. ja kui 14 väldib valikut, muutub tasakaal seisakuks. ja 2026 on tasakaalu testimise aasta. elu näitab, kus harmoonia on päris ja kus see on lihtsalt mugav vältimine. sellel aastal tuleb teha siis otsused, mida sa ei saa enam edasi lükata. ja selle aasta peamine ülesanne ongi siis tasakaal ei ole liikumise puudumine. see on oskus liikuda ennast kaotamata. ja sellel aastal on oluline siis piire selgelt näidata, mitte summutada oma soove ja teha valik õigel ajal. ja soovitus on, sinu jõud ei ole ainult silumises, vaid ka valmisolekus öelda ei. kuula oma sisetunnet. ja kokkuvõtlikult siis number 14 on selline küps harmoonia iseendaga, mitte kompromiss iga hinna eest. ja see avaneb siis, kui sa ühendad selle tunnetuse teiste osas, et kaotamata iseennast. ehk siis väga reaalselt kaine peaga lihtsalt vaata, mis sinu elus toimub. sa ei pea kõigile meeldima ja kõigile ja ütlema. kommenteerige. kui sa oled sündinud 15. kuupäeval, olenemata siis kuust ja aastast,
siis sinu selline baasseadistus on soovienergia, mõju ja magnetism. Ja see on naudingu, jõu, karisma ja materiaalse tõmbenumber. Ehk siis 15. päeval sündinud tulevad siia maailma tõmmata, kaasata, juhtida tähelepanu, inimesi, ressursse, võimalusi. Ja neile on oluline mitte lihtsalt elada, vaid tunda elu maitset ja osata seda luua. Omadused siis karisma, sensuaalsus, enesekindlus, oskus mõjutada, tugev elujõud. Ja need on inimesed, kelle kõrval muutub elu erksamaks. Ja iseloomu poolest siis värvikad, emotsionaalselt tõmbavad. Ja 15 armastab elu kõigis selle vormidesse ega kaldu sellisesse nagu kaosesse. Ja neil on oluline huvi, nauding, liikumine. Rutiin, keelud ja jäigad raamid kustutavad nende energia kiiresti. Ja erinevus teistest siis 15. kuupäeval sündinud tõmbavad inimesi kergelt, tajuvad teiste soove, oskavad veenda, võluda, elavad läbi emotsiooni ja kontakti ja nende jõud on oskuses teisi oma maailma sisse lülitada. Ja andekused ja võimed siis nii äri kui müügi osas, turunduse, reklaami osas, siis näitlemine, lava, loomingulisus, avalikkus ja ka selline psühholoogia valdkond ja sobivad ka tööraha ja ressurssidega. Ja 15 on siis tugevad seal, kus on vaja huvi, motivatsiooni ja kaasatust. Ja varjatud külgedena siis hirm tühjuse ees, sõltuvus naudingutest, vajadus välise kinnituse järele, raskus sisemise vaikusega. Ja peamised miinused on liialdused, manipulatsioon, sõltuvustesse kaldumine ja sügavuse vältimine, liiga pealiskaudselt. Ja kui 15 ei teadvusta oma jõudu, hakkab jõud juhtima teda. Ja 2026 aasta on soovide testimise aasta. Et see aasta küsib nüüd sinu käest või elu küsib siis sinu käest, kas sina juhid oma energiat või juhib energia sind. Ja pinnale tulevad siis raha, naudingu, sõltuvuste ja aususe teemad. Ja selle aasta peamine õppetund on tõeline jõud ei ole võrgutamises, vaid teadlikus valikus. Ja sellel aastal on oluline suunata energiat, valida sügavus liialduste asemel, võtta vastutus oma soovide eest. Ja soovitus sulle, et sinu jõud on oskuses tahta ja sinu küpsus on oskuses valida, mida sa päriselt tahad. Ja number 15 on eluenergia kokkuvõtlikult, mitte sõltuvus elust. Ja see avaneb siis, kui nauding muutub teadlikuks ja mõju puhtaks ning ausaks. Vot, kommenteerige siia teie number 15. 15 number on täielikult selline naudingute number. Kuradi energia. Nii, kui sa oled sündinud 16. päeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on illusioonide purunemine, taaskäivitus ja see on sisemise kriisi, läbimurde ja järskude transformatsioonide number. Ja te tulete siia maailma, et lõhkuda valed konstruktsioonid endas ja teistes ja jõuda ausamale elutasemele. Ja neile on oluline mitte säilitada vana, vaid minna süvitsi siis selle tuumani, isegi kui tee viib läbi kaotuste. Ehk siis siin on nagu uuendustele pead olema väga vastuvõtlik. Omadused siis sügav mõtlemine, ausus iseendaga, võime radikaalseteks muutusteks, intuitiivne tuuma tajumine, nägemine ja sisemine jõud. Ja need on inimesed, kes ei ela illusioonides või nende elu sunnib illusioonidest loobuma. Iseloomu poolest siis terav, otsekohene, sisemiselt pingeline ja 16 ei talu võltsust, tühje sõnu ja pealiskaudseid sidemeid. Neile on oluline tunda tõde, isegi kui see on valus. Kompromissid südametunnistusega lõhuvad neid seespoolt kiiresti. Ja erinevus siis teistest number 16 kuupäeval sündinud näevad kiiresti süsteemide nõrku kohti, tunnevad, kus miski püsib, justkui nii nimetatud hea sõna peal, ei karda lammutada või kui konstruktsioon on vale. Läbivad kriise varem kui teised. Ja nende tee on läbi kukkumise uue toe juurde. Ehk siis selline nagu kukkumine ja kaosed elus on vajalikud.
ja anded siis analüütiline mõtlemine, strateegia, kriisiolukorras väga hästi toime tulev, süvapsühholoogia, vaimsed praktikad ja transformatsioonilised elukutsed nagu psühholoogia, numeroloogia, astroloogia ja tugevad seal, kus on vaja vana maha võtta, et ehitada päris uus. Varjatud küljed, siis hirm kontrolli kaotada ja võib-olla selline löögiootus, et justkui tuleb kirves selga, suletus, usaldamatus stabiilsuse suhtes ja peamised miinused on teravus, järsk väljaütlemine, ennast hävitamine, kategoorilisus, kalduvus lammutada põhimõtte pärast ja kui 16 ei teadvusta oma ülesannet, hakkavad kriisid korduma. Ma olen ise 16 päeval sündinud, tean väga hästi. Täpselt minust räägitakse praegu. Ja 2026 on tugeva nullimise aasta. Elu võtab ära kõik, mis seisab illusioonidel. Suhted, eesmärgid, konstruktsioonid, rollid. Alles jääb ainult see, mis on ehitatud tõele. Täpselt nii. Kommenteerige teie ka 16, kuidas teil tundub? Ja aasta peamine õppetund on lammutamine ei ole karistus, vaid kasvufaasis etapp. Ja see aasta on oluline mitte klammerduda vana külge, mitte karta kaotusi, ehitada puhastatud vundamendile. Ja soovitus siis sinu jõud on aususes, aga ära unusta, tõde ei nõua alati seda. Ja kokkuvõtlikult number 16 on tee läbi kriisi küpsuseni ja see avaneb siis, kui sa lakkad kukkumist kartmast ja hakkad kasutama seda kasvupunktina. Ehk siis mina küll ütlen seda, et sellel aastal väga hästi ma tajun seda, et see, mis enam ei toimi, peab ära lõpetama. Kui sa oled 16. päeval sündinud, kommenteeri siia. Kuidas sul tundub? Niisiis, number 17, kui sa oled sündinud 17. kuupäeval vaatamata kuust ja aastast, sinu baasseadistus on usk teesse ja sisemine täht. See on lootuse, orientiiride, vaikse kindluse number ja 17 tulevad siia maailmat valgustada, inspireerida ja näidata suunda mitte lärmakalt, vaid stabiilselt ja neil on oluline näha mõtet ees ja liikuda sinna samm-sammult. Omaduste poolest siis väga tugev sisemine usk, rahulik enesekindlus, intuitiivne teadmine oma teest, kannatlikkus ja oskus inspireerida teisi ja iseennast. Need on inimesed, kelle kõrval tekib tunne, et kõik pole asjata. Ja iseloomu poolest siis rahulik, stabiilne, koondunud ja 17 ei rabele ega tõesta, ta teab. Neil on oluline liikuda oma rütmis, hoides suunda. Järsud pöörded ja kaos võivad seisundit raputada, kuid ei vii neid teelt kõrvale. Erinevus siis teistest, nad tajuvad suunda varem kui teised, oskavad hoida pikka eesmärki, ei anna alla pärast esimest ebaõnnestumist, näevad mõtet ka hetke piiridest väljaspool. Nende jõud on stabiilses liikumises. Annetaja suhtes siis juhendamine, loomingulisus, pikaajalised projektid, ideede ja tähenduste töö, strateegiline planeerimine ja tugevad seal, kus on vaja juhtida, mitte tagant lükata. Ja varjatud küljed siis kahtlus endas, hirm kaotada orientiire, vajadus välise kinnituse järele ja kalduvus ka idealiseerida. Ja peamised miinused siis unistustesse kadumine, tegutsemise edasilükkamine, sõltuvus inspiratsioonist ja karmide otsuste vältimine. Kui 17 jääb märki ootama, hakkab tee uduseks muutuma. Ja see aasta on sul usu proovikivi aasta, ehk siis elu küsib sinult, kas sa liigud, sest sa usud või sa lihtsalt harjud unistama ja tuleb viia inspiratsioonid konkreetseteks sammudeks. Ja aasta peamine õppetund on usk ilma tegudeta on illusioon. Ja sellel aastal on oluline siis kinnistada eesmärgid, teha valikuid regulaarselt, mitte oodata ideaalset hetke. Ja soovitus siis sinu jõud on nägemises, aga tee avaneb ainult neile, kes kõnnivad. Ehk siis, kui on hirmutav uks, tuleb lahti teha. Ja number 17 kokkuvõtlikult on valgus, mis juhib. Ja see avaneb siis, kui sa ühendad usu, distsipliini ja tegutsemisega. Kommenteerige siia. Kui sa oled sündinud 18. kuupäeval vaatamata kuust ja aastast, sinu baasseadistus on tunnete sügavus ja töö alateadvusega. See on intuitsiooni, varju ja varjatud protsessi number.
18 tulevad siia maailma, et näha seda, mis on peidus, tajuda reaalsuse peeneid kihte ja mõista sisemisi seisundeid, nii enda kui teiste omi. Ja neil on oluline mitte ainult aru saada mõistusega, vaid lugeda tunde tasandil, ehk siis mõistus tihtipeale võib teid segada hoopis vastupidi. Ja omadusteks teil on tugev intuitsioon, emotsionaalne sügavus, tundlikkus ja kujundlikud mõtlemine ja ka kaasaelamise võime. Ja need on inimesed, kes tunnevad enne, kui nad mõistavad. Iseloomu poolest siis õrnad, muutlikud, tähelepanelikud ja 18 elab emotsioonide ja seisundite maailmas, näidates seda väljapoole harva. Ja neil on oluline turvatunne ja sisemine selgus. Kaos ja ebamäärasus võimendavad ärevust. Ja erinevus siis teistest, et 18 kuupäeval sündinud tajuvad varjatud motiive, püüavad kinni ruumis oleva meeleolu, näevad ridade vahelt, suudavad sügavusse sukelduda. Nende jõud on selles, et nad mõistavad seda, mida pole välja öeldud. Ja andekused siis väga tugev psühholoogia alal, kunst, kino, muusika, kirjandus, näitlemine ja töö alateadvusega ja väga sellised intuitiivsed vaimsed ametid. Ja nad tugevad seal, kus on vaja tundlikkust ja sügavat tajumist. Ja varjutud küljed siis hirm ebamääruse ees, emotsionaalne ebastabiilsus, illusioonidesse põgenemine, eriti siis mingid seriaalid, mingid muinasjutud, mingid enda välja mõeldud lood ja kalduvus ennast ka peita. Ja peamine miinus siis on ärevus, meeleolu kõikumised ja sõltuvus emotsioonidest, emotsionaalsed ostud näiteks ja reaalsuse vältimine, ehk siis nii nagu ütlesin, siis kuhugi seriaalidesse sukeldumine. Ja kui 18 ei õpi eristama intuitsiooni ja hirmu, muutub elu uduseks. Ja see aasta on teil siis selginemise aasta. Tulevad pinnale illusioonid, varjatud hirmud ja teadvustamata reaktsioonid. Ja elu nõuab ausust iseendaga ja oskust näha reaalsust ilma moonutusteta. Aasta peamine õppetund siis intuitsioon muutub jõuks ainult siis, kui see toetub selgusele. Ja sellel aastal on siis oluline kontrollida oma tundeid ja signaale, mitte kaduda fantaasiatesse ehk siis seriaalidesse ja maandada emotsioonid tegudesse. Ja soovitus siis sinu sügavus on anne, aga pea meeles, selgus kaitseb tundlikkust. Eks kokkuvõtlikult number 18 on tee illusioonidest teadlikkuseni ja see avaneb siis, kui sa õpid nägema tõde ka enda tunnete sees. Siin on väga-väga oluline nagu selgus. Ja see, et te julgete ise leida need mustrid, kuhu sisse te sukeldute, illusioonid. Kommenteerige siia. Kui sa oled sündinud 19. kuupäeval ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on päikseenergia isiklik jõud. Ja need on päikseinimesed. Teil on eriti oluline see aasta veel, sest kokku liites 19 on ka 10. Ja see on nähtavuse ja enesekindluse ja elujõu number. Ja 19 tulevad siia maailmat särada, juhtida, täita ruumi eluga. Ja neil on oluline olla nähtud, tunda, et nende kohalolek loeb. Omaduste poolest siis kõrge elujõud, optimism, enesekindlus, avatus, oskus inspireerida. Ja need on inimesed, kelle kõrval läheb soojemaks. Iseloomu poolest siis värvikas, avatud ja tegus. Ja 19 ei armasta varjuda ega elada tagareas või kellegi varjus. Ja neile on oluline end näidata, jagada ja tegutseda. Alla surumine ja pisendamine kustutavad nende enese energia kiiresti. Ehk siis kui te näite välja, siis see päikseenergia hakkab teid seestpoolt põletama. Ja erinevus siis teistest, et võtavad kergelt juhi rolli, kiirgavad kindlust, nakatavad entusiasmiga, oskavad elust rõõmu tunda ja nende jõud on loomulikus nähtavuses. Andekused on siis liidri roll, avalikud esinemised, ettevõtlus, looming ja töö inimestega. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja süüdata ja kaasa viia. Ehk siis süütitada ka teisi oma energiaga. Ja kaasa viia tähendab seda, et olla ise eeskujuks teistele. Varjatud küljed siis hirm jääda märkamatuks, sõltuvus tunnustustest, haavatavus kriitika suhtes ja soov kõiki kontrollida. Peamised miinused siis egokesksus, sallimatus, läbipõlemine, teiste piiride eiramine, kontrollivajadus. Ja kui 19 elab ainult tähelepanu nimel, siis hakkab tema valgus pimestama. Ja
see aasta siis 2026 on teadliku jõu aasta. elu kontrollib nüüd sellel aastal, kas sa kiirgad valgust või nõuad seda teistelt. oluline on õppida energiat jagama, mitte tõestama, et sul on see. ja peamine õppetund siis on tõeline jõud ei vaja kinnitust. et oluline on siis avalduda ausalt, austada teiste piire ja särada nii, et sa ei põleta ennast ega teisi. ja soovitus siis, sinu energia on sinu anne. kasuta seda mitte enese tõestamiseks, vaid loominguliselt. kokkuvõtlikult siis 19, kes on sündinud siis sellel päeval, on tegelikult sellised küps päikeseenergia. ja see avaneb siis, kui sa lubad endal olla särav ilma vajaduseta seda maailmale tõestada. nii, nüüd tuli üks väike trükiviga. ohoh, oodake, väike hetk. nägid siis? nii. Niisiis, kui sa oled sündinud 20. kuupäeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on kuu energia tundlik tajuväli ja see on tunnetuse, peegeldamise, alateadvuse number. ja 20 ei tule siia maailma ruumi vallutama, nad tulevad ruumi tunnetama ja häälestama. ja neil on oluline sisemine kooskõla ja emotsionaalne turvalisus. ja omadustena siis kõrge empaatia, intuitsioon ja väga diplomaatilised ja õrn tundlikkus ja oskus ka teisi ja iseennast rahustada. ja need on inimesed, kelle kõrval muutub õhkkond justkui pehmemaks. iseloomu poolest siis sellised sügavad, jälgivad, aeg-ajalt ka sellised vaiksed, endasse tõmbunud ja number 20 päeval inimesed ei kiirusta ettepoole, vaid tunnetavad enne, kui tegutsevad. ja neile on väga oluline atmosfäär, mitte tempo ja survestamine ja karm toon sulgevad nad kiiresti. erinevus siis teistest, et nad tajuvad alatoone, väldivad konflikte ja oskavad ühendada inimesi ja loevad emotsioone. Nende jõud on nähtamatu siis mõjus. andekuste suhtes siis väga head nõustajad, psühholoogid, tervendajad nii kunsti kui muusika osas ja oskavad teha tööd inimestega. ja nad on tugevad seal, kus on vaja mõista ja tasakaalustada. ja varjatud küljed, siis hirm haiget saada, liigne kohanemisvajadus, sõltumine lähedastest ja otsustamatus. ja peamised miinused siis enesesse sulgumine, passiivsus, solvumine ja emotsionaalne väsimus. ja kui 20 elab ainult teiste tunnetes, kaob tema enda sisu ja hääl täielikult. no võib-olla mitte täielikult, aga siiski. ja selle aasta teema on siis suhete ja piiride aasta. ja siis elu kontrollib, kas sa tunned kaasa, nii et sa kaod ära. või siis hakkad iseenda sisetunnet kuulama. ja oluline on õppida siis ennast hoidma, mitte ainult teisi hoidma. ja aasta peamine õppetund on siis öelda ausalt, valida teadlikult ja jääda iseendaks ka läheduses. ja soovitus, sinu tundlikkus on anne. kasuta seda mitte eneseohverduseks, vaid teadlikuks kohalolekuks. ja kokkuvõtlikult number 20 päeval sündinud inimene avaneb siis, kui ta lubab endal tunda, ilma et peaks kõike enda sisse võtma. kommenteerige siia. kui sa oled sündinud 21. kuupäeval, ükskõik mis kuus ja aastas, siis sinu baasseadistus on terviklikkus ja lõpetatus. ja see on tulemuse, mastaabi ja võime ühendada erinevaid osad üheks tervikuks. ja nad tulevad siia maailma selleks, et viia asju lõpuni, näha suurt pilti ja minna kaugemale üksikutest detailidest ja nad või siis teil on oluline tunda, et nende elutee moodustub süsteemi ja tervikuna. omadustena siis tervikmõtlemine, lai vaatenurk ja oskus lõpetada, sisemine küpsus ja ka stabiilsus. ja need on inimesed, kes näevad kaugemale ühest sammust. iseloomu poolest siis rahulik, koondunud, enesekindel ja 21 ei torma ega lagune laiali ilma põhjuseta. Neil on oluline tunne, et asjad saavad lõpetatud ja neil on tähendus. lõpetamata tsüklid ja kaos võivad tekitada sisemist pinget. erinevus teistest siis näevad süsteemi, mitte üksikuid detaile, oskavad ühendada inimesi ja ideid ja viivad alustatu lõpuni. tunnevad ära, millal on aeg üks etapp lõpetada. ja nende tugevus on oskus koguda kõik üheks tervikuks.
ja anded siis juhtimine, koordineerimine, strateegiline mõtlemine, rahvusvahelised ja suuremamahulised projektid, mentorlus ja süsteemne areng. ja 21 on tugevad seal, kus on oluline mastaap ja tulemus. varjupooled, hirm lõpetamatuse ees, liialt kõrged nõudmised iseendale ja ka teistele ja tunnetus või tunne, et sa vastutad kõige eest, raskus delegeerimisel ja peamised miinused siis perfektsionism, kontrollivajadus, väsimus vastutusest ja raskus protsessi lahti lasta. ja kui 21 ei lase tsüklil lõppeda, jääb liikumine kinni. ja see aasta 2026 on siis kokkuvõtete ja lõpetamise aasta. elu näitab selgelt, mis vajab sulgemist ja mis viimast sammu siis järgmisele tasandile. ja oluline on ausalt lõpetada vanad etapid. ja aasta peamine õppetund on, et lõpp ei ole kaotus, vaid üleminek. ja sellel aastal on oluline siis lõpetada pooleliolev, lasta lahti vanad rollid, tunnistada saavutatud tulemust. ja soovitus, sinu tugevus on terviklikkus, ära karda lõpetada, just seal sünnib järgmine tase. ehk siis see aasta üleüldiselt on uus etapp kõigile, et kui hirmutab, siis ava uks. ja kokkuvõtlikult number 21 on selline küps oma tegutsemise poolest ja see suur küps otsuse vastuvõtmine ka tulemuste ees. ja see avaneb siis, kui sa näed kogu teed tervikuna ja lubad endal edasi liikuda. kommenteerige. kui sa oled sündinud 22. kuupäeval, olenemata kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on vabadus ja uus tee. ja see on spontaansuse, piiridest väljumise ja julguse number, minna sinna, kus valmis skeeme veel ei ole. ja nad tulevad maailma selleks, et alustada nullist, rikkuda reegleid ja avada uusi eluvorme. Neile on oluline tunda liikumisruumi ja valikuvabadust. omadused siis vaba mõtlemine, paindlikkus, loovus, kergus, uuenemisvõime. ja need inimesed toovad endaga värskuse tunde. iseloomu poolest on siis ettearvamatud, elav ja vabadust armastav. ja nii, väike tukiviga tuli. oota, natuke läheb aega. nii, ja 22 ei talu jäikasid raame ega ette kirjutatud stsenaariume, ehk siis tohutu selline liikumisvabadus. ja neil on oluline huvi ja mängulisus. igavus ja kontroll nullivad kiiresti tema motivatsiooni. et kui sa 22 päeval oled sündinud, siis sa tead, ma tunnen ise lähedalt kahte inimest, kes on 22. päeval sündinud, seepärast vahepeal naerma jääbki. erinevus teistest siis alustavad kergesti midagi uut, ei karda suunda muuta, mõtlevad väljaspool kaste ja näevad potentsiaali seal, kus teised näevad riski. ja nende tugevus on esimese sammu julgus. ja andekuste poolest siis loovad projekte, reisivad, uued formaadid ja õpivad siis kogemuste kaudu ja neile sobivad vabad elukutsed. Nad on tugevad seal, kus on vaja luua uut, mitte hoida vana. ja varjupooled siis hirm vastutuse ees, kohustuste vältimine, kaootilisus, pealiskaudsus ja peamised miinused on lõpetamatus, impulsiivsus, stabiilsuse eest põgenemine, fookuse puudumine. ja kui 22 ei maandu, muutub tee kaoseks. ja see aasta siis 2026 on vabaduse küpsemise aasta. ehk siis elu küsib, et kas sa põgened piirangute eest või valid oma tee teadlikult. tekivad olukorrad, kus vabadus nõuab vastutust. ja aasta peamine õppetund on see, et vabadus ei ole piiride puudumine, vaid oskus valida oma piirid ise. ja oluline on siis hoida fookust, viia alustatu lõpuni ja ühendada vabadust distsipliiniga. ja sinu tugevus on siis uus vaade. aga tee muutub reaalseks siis, kui sa võtad selle eest vastutuse. ja kokkuvõtlikult siis number 22 on suure tee algus ja see avaneb siis, kui vabadus ei ole põgenemine, vaid teadlik valik. 22 päeval sündinud inimesed on väga sellised lõbusad ja lustlikud, kui nad on plussi poole peal. nii, kommenteerige siia. kui sa oled sündinud 23. päeval, olenemata kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on liikumine, kommunikatsioon ja elav
intellekt. See on kiiruse, vahetuse ja oskuse ühendada inimesi ning ideid. Ja nad tulevad siia maailma selleks, et liikuda, rääkida, kokku leppida ja leida lahendusi seal, kus teised takerduvad. Ja neile on oluline olla info ja kontaktivoolus. Ja omadused siis paindlik mõtlemine, kiire kohanemine, suhtlemisoskus, uudishimu ja kergus. Ja need on inimesed, kes oskavad ruumi elavdada. Iseloomu poolest siis liikuv, elav, intellektuaalne. Ja 23 ei talu seiskumist ega mõttetut vaikust. Neil on oluline tunda liikumist ja vahetust. Ja piirangud ja monotoonsus tekitavad kiiresti igavust ja sisemist vastupanu. Erinevus teistest, nad leiavad kergesti ühise keele, haaravad kiiresti asja tuuma, oskavad läbi rääkida ja tunnetavad trende. Ja nende tugevus on kiirus ja seoste loomine. Ja andekused ja võimed siis kommunikatsioon ja läbirääkimised, müük, õpetamine, mentorlus, meedia ja sisu loomine, projektipõhine töö. Ja nad on tugevad seal, kus info peab liikuma. Ja varjupooled siis pealiskaudsus, hirm sügavuse ees, hajevil olek, sõltuvus välistest stiimulitest ja peamised miinused on siis sagimine, pooleli jäävad asjad, impulsiivsed otsused ja fookuse kaotus. Ja kui 23 ei aeglusta, muutub liikumine põgenemiseks. Ja see aasta 2026 on struktureerimise aasta. Elu nõuab mitte kiirust, vaid suunda. Oluline on valida, kuhu sa tegelikult liigud ja vähendada liigseid kontakte ning projekte. Ja selle aasta peamine õppetund on siis liikumine ilma eesmärgita on kurnav sulle. Ja oluline on siis valida prioriteedid, süveneda ja viia alustatu lõpuni. Ja soovitus sulle siis sinu tugevus on intellekt ja seosed. Kasuta neid mitte sagimiseks, vaid teadlikuks edasiliikumiseks. Ja kokkuvõtlikult siis 23 on liikumise ja suhtluse energia ja see avaneb siis, kui kiirus on ühendatud suuna ja tähendusega. Kommenteerige siia. Kui sa sündid 24 päeval siis, vaatamata siis kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on hool, stabiilsus ja vastutus teiste eest. Ja see on toe, usaldusväärsuse, oskuse luua ruumi, kus teistel on turvaline. Ja nad tulevad siia maailma selleks, et toetada, ühendada ja hoida struktuuri nii peres, meeskonnas kui süsteemis. Ja neile on oluline tunda, et neid vajatakse. Omadused siis usaldusväärsus, hoolivus, empaatia, stabiilsus ja kannatlikkus. Ja need on inimesed, kelle kõrval saab kergendatult hingata. Iseloomu poolest siis soe, stabiilne, teistele suunatud. Ja 24 ei armasta kaost ega ebamäärasust. Neil on oluline turvatunne ja etteaimatavus. Äkilised muutused ja konfliktid tekitavad sisemist pinget. Erinevus siis teistest oskavad toetada, loovad kodutunde, võtavad vastutuse ja mõtlevad tagajärgedele. Ja nende tugevus on usaldus ja truudus. Ja annete poolest siis hea juhtimine, mentorlus, psühholoogia, sotsiaalsed projektid, teenindus, tugi. Ja nad on tugevad seal, kus süsteemi on vaja hoida. Varjupooled siis hirm kaotada oma vajalikkus, harjumust panna end viimaseks, sõltuvus tänulikkusest ja raskused piiridega. Ja peamised miinused on siis ohverdus, kontrollivus, kontrollivajadus, solvumine ja oma soovide allasurumine. Ja kui 24 unustab end, siis muutub hool ja teiste hoolimine siis selliseks väga koormavaks. Ja see aasta siis 2026 on vastutuse ümberhindamise aasta. Elu näitab, kus sa kannad võõrast koormat. Oluline on eristada hoolitsus ja eneseohverdust. Ja aasta peamine õppetund on see, et toetus ei tohi sind lõhkuda. Oluline on seada piirid, hoolitseda enda eest ja valida, mille eest sa vastutad. Ja soovitus on see, et sinu tugevus on toetamine, aga esmalt peab tugi tekkima sinu enda sees. Sa pead kõigepealt õppima iseennast toetama. Ja kokkuvõtlikult siis number 24 on selline kindel tugi ja see avaneb siis, kui sa hoolid teistest, aga ennast reetmata. Kommenteerige siia. Kui sa oled sündinud 25. päeval, siis sinu baasseadistus on analüütiline mõistus ja sisemine iseseisvus. Ja see on vaatleja uurija number, kes eelistab mõista, mitte pimesi uskuda.
ja nad tulevad siia maailma siis selleks, et analüüsida, mõtestada, leida seaduspärasusi nii välises kui sisemises maailmas ja neil on oluline intellektuaalne vabadus. Omadused siis analüütiline mõtlemine, iseseisvus, tähelepanelikkus, loogika ja sisemine ausus. Need on inimesed, kes mõtlevad enne tegutsemist ja iseloomu poolest siis vaoshoitud, terased ja sisemiselt võib-olla selline autonoomne tegutsemine. Ja 25 ei otsi lärmi ega liigseid emotsioone, neile on oluline oma ruum ja järeldused. Surve ja arvamuste pealesurumine tekitavad temas vastupanu. Erinevus siis teistest siis analüüsivad sügavuti, ei allu manipulatsioonidele, otsivad algpõhjuseid, usaldavad kogemust ja loogikat ja nende tugevuseks on selgus. Ja annete poolest siis analüütilised, uurivad, neile sobib strateegia, teadus, tehnoloogia, konsultatsioonid, konsulteerimine ja süsteemne mõtlemine. Nad on tugevad seal, kus on vaja mõista, mitte aimata. Ja varjupooled siis emotsionaalne suletus, umbusk, hirm eksida ja distantseerumine inimestest. Ja peamised miinused on külmus, isoleeritus, liigne skeptilisus ja võib-olla liiga palju oma peas elamine. Ja samas ka kontrollimine ja usaldamatus ja teiste õpetamine, ilma et nendelt küsitakse. Ja 25 kaotab kontakti tunnetega, kui ta kaotab kontakti tunnetega, muutub selgus selliseks nagu üksinda olemiseks. Ja see aasta siis on sisemisest isolatsioonist väljumise aasta. Ehk siis elu suunab suhtlusesse ja jagamisse. Oluline on väljendada oma mõtteid, mitte ainult hoida neid enda sees. Tihtipeale 25 inimesed pelgavad sellist nagu suurt nähtavust. Ja peamine õppetund siis sellel aastal, teadmine muutub jõuks, kui seda jagatakse. Ja oluline on siis rääkida oma mõtetest, astuda dialoogi, usaldada mitte ainult loogikat. Soovitus siis see, et sinu tugevus on mõistus, aga sügavus kasvab, kui sellele lisandub kontakt inimestega. Kokkuvõtlikult siis number 25 on selge mõistus ja sisemine vabadus. Ja see avaneb siis, kui analüüs kohtub elava suhtlusega. Eks rääkige rohkem välja, mida te teate. Ja te teate väga palju. Nii, kommenteerige. Siis 26 päeval sündinud, olenemata siis kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on materiaalne vastutus ja ressursside juhtimine. Ja see on materiaalse maailma toe ja stabiilsuse loomise number. Ja nad tulevad siia maailma selleks, et ehitada kestvaid struktuure rahas, äris, peres, süsteemides ja neil on oluline näha oma pingutuste käega katsutavaid tulemusi. Omaduste poolest siis praktilisus, usaldusväärsus, vastutustunne, strateegiline mõtlemine ja stabiilsus. Ja need on inimesed, kellele saab toetuda. Iseloomu poolest siis sellised kogujad, tulemustele suunatud, ratsionaalne ja 26 ei kaldu kaosesse ega impulsiivsusesse. Neil on oluline kontroll ja kindlus. Ja ebastabiilsus tekitab pinget. Erinevus teistest siis oskavad juhtida raha ja ressursse, mõtlevad ette, loovad süsteeme ja vastutavad tulemuste eest. Ja nende tugevus on materiaalse aluse hoidmine. Ja anded siis finantsjuhtimises, ettevõtluses, investeerimises ja strateegilises planeerimises. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja kindlust ja tulemust. Ja varjupoolteks siis võib olla kontrollivajadus, kontrollihirm, liigne seotus materiaalsega, usaldamatus, jäikus ja miinuses on selline liigne kontroll kõiges, kõigi üle. Siis ütleme, küüned enda poole rahakesksus, hoiavad rohkem raha endale ja kardavad riske võtta ja emotsionaalne suletus. Ja kui 26 kaotab paindlikkuse, muutub stabiilsus seisakuks. Ja see aasta siis 2026 on materiaalsete aluste ümberhindamise aasta. Elu kontrollib, kui elus ja paindlik on sinu süsteem. Oluline on õppida uuendama ilma lõhkumata. Ja peamine õppetund selles aastas on tõeline stabiilsus sünnib paindlikkusest. Ehk siis, kui sa ise ei ole suutnud olla paindlik, siis elu õpetab sulle sellel aastal seda. Ja oluline on siis sellel aastal lõdvestada või
vabastada see kontroll teiste üle, enda üle, vaadata üle oma rahasüsteemid ja usaldada protsessi. Ja soovitus siis: sinu tugevus on juhtimine, aga kasv algab seal, kus sa lubad endal ka riske võtta ja teha mingid uued sammud. Ja kokkuvõtlikult siis number 26 on materiaalne tugi ja vastutus ja see avaneb siis, kui stabiilsus ja uuenemine kohtuvad. nii, kommenteerige. 27. Kui sa oled sündinud 27. päeval, olenemata kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on tarkus kogemuse kaudu ja sisemine sügavus. Ja see on teadmise, küpsuse ja oskus näha tagajärgi. Ja sellel päeval sündinud inimesed õpivad läbi kogemuse ja muudavad selle mõistmiseks nii enda kui teiste jaoks. Neil on oluline teadlikkus. Ja omaduste poolest siis sisemine tarkus, intuitsioon, analüütilisus, tähelepanelikkus ja sügavus. Ja need on inimesed, kes näevad kaugemale praegusest hetkest. Iseloomu poolest siis rahulik, tõsine, mõtlik ja 27 ei kiirusta. Neil on oluline aeg ja vaikus ja surve tekitab vastumeelsust. Ja erinevus siis teistest: nad õpivad kogemustest, tunnetavad tagajärgi ette, õpetavad oma eeskujuga ja näevad põhjuslikkust ehk siis seda probleemi süvitsi. Ja nende tugevus on teadlikkus. Annete suhtes siis väga tugevad mentorid, mentorluses, analüütika, psühholoogia, õpetamine, strateegiline mõtlemine ja tugevad seal, kus on vaja kogemust ja sügavust. Varjupoolteks siis miinuspoolteks siis suletus, üksindus, hirm eksida, emotsionaalne distants, üksinda sulgemine, üksindusse sulgumine ja siis liigne tõsidus, kahtlemine, endasse tõmbumine ja raskus usaldamisega. Ja kui 27 sulgub, siis kaotab tarkus elavuse ehk siis see, et te olete väga targad tegelikult, aga te peate seda välja näitama. Mitte näitama, et sa oled tark, aga jagama, vabandust. Ja see aasta siis 2026 on kogemuse integreerimise aasta. Elu suunab teadmiste jagamisele. Oluline on astuda välja sisemisest isolatsioonist ja selle aasta peamine õppetund on: kogemus saab väärtuse, kui seda jagatakse. Ja oluline on siis avaneda, rääkida oma oskustest, oma teekonnast ja lubada ka end kuulata ehk siis kuulama seda sisemist intuitsiooni. Soovitus siis: sinu tugevus on sügav mõistmine. Ära hoia seda ainult endale. Kokkuvõtlikult siis 27 on selline küps tarkuse number ja see avaneb siis, kui kogemus muutub toeks ka teistele. Kommenteerige. Kui sa oled sündinud 28. päeval, olenemata kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on tahtejõud ja oma reaalsuse juhtimine. Ja see on iseseisvuse ja sisemise selgroo number. Ja nad tulevad siia maailma selleks, et võtta vastutus oma elu eest ja ehitada oma tee sõltumata välistest tingimustest. Ja neile on oluline autonoomia. Omaduste poolest siis tugev tahe, iseseisvus, otsustavus, sisemine selline kogemus, sihikindlus ja need on inimesed, kes toetuvad iseendale. Iseloomu poolest siis vaoshoitud, tahtejõuline, stabiilne ja 28 ei kaldu kõikumisse. Neile on oluline vabadus otsustada ja surve tekitab tugevat vastuseisu. Erinevus siis teistest: nad teevad otsuseid ise, ei oota luba, võtavad vastutuse kiiresti ja loovad oma reeglid. Ja nende tugevus on iseseisvus. Ja andekuste poolest hästi tugevad ettevõtluse energiad, väga head ettevõttejuhid, strateegid ja sellised iseseisvad projektid ja liidri roll. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja isiklikku vastutust. Varjupoolt ehk siis hirm sõltuvuse ees, raskus abi küsida, jäikus, suletus, ei suuda võtta vastutust, ei usalda ennast kui juhi potentsiaali. Ja peamised miinused siis kangekaelsus, üksildus, liigne kontroll teiste osas, teiste üle, soovivad kõike kontrollida, ka minevikus juhtunut, emotsionaalne eemaldumine. Kui 28 ei õpi koostööd, muutub jõud isolatsiooniks.
ja 2026 on toe ümberhindamise aasta. elu näitab, kus üksi hakkama saab ja kus on aeg lubada koostööd. Ehk siis 28 tihtipeale ei oska hoida seda koostööd nagu, kuidas ma ütlen, südamest. Tihtipeale nad millegipärast on koostöös kellegagi millegipärast. Ja aasta peamine õppetund on tõeline jõud ei tähenda üksindust. Siin on väga oluline siis sellel aastal delegeerida, usaldada ja lubada partnerlust. Aga seda siis ikkagi läbipaistvalt ja täis usaldust. Soovitus siis sinu tugevus on tahe, aga tee muutub laiemaks, kui sa ei kõnni üksi. 28 soovib tihtipeale või usaldab ainult iseennast. Vot kokkuvõtlikult siis 28 on selline, 28 päeval sündinud inimesed on hästi sellised jõulised ja sul on oluline õppida koostööd teha teistega ja delegeerida ja usaldada loomulikult. Nii, kommenteerige. Kui sa oled sündinud 29. päeval, olenemata kuust ja aastast, siis sinu baasseadistus on tundlikkus, teenimine emotsioonide kaudu ja see on sügava empaatia kaastunde number. Ja nad tulevad maailma selleks, et toetada, mõista ja olla tunnete vahendajaks, sageli seades teised enda ette. Ja neil on oluline emotsionaalne side ja tähendus. Omadused siis kõrge tundlikkus, empaatia, intuitsioon, kaastunne ja emotsionaalne sügavus. Ja need on inimesed, kes tunnevad rohkem, kui ütlevad. Iseloomu poolest siis vastuvõtlikud, tundlikud, õrnad ja 29 tajub ruumi meeleolusid. Neil on oluline emotsionaalne turvalisus. Jäikus haavab sügavalt. Ja erinevus siis teistest, nad oskavad nad loovad emotsionaalse kontakti, mõistavad ilma sõnadeta, toetavad keerulistes seisundites, olukordades ja vaatavad teiste valu ja tunnetavad ka. Ja nende tugevus on kaastunne. Annete poolest siis väga head psühholoogid, väga toetavad siis kunsti loovuse osas ja sotsiaalsetes projektides väga head tegijad ja emotsioonidega töötamine. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja hingelist kohalolu. Varjupooltes siis hirm hüljatuse ees, nad on väga kaassõltuvad, suhtesõltuvus, enese kaotamine ja piiride seadmise raskus. Ja peamised miinused siis emotsionaalne läbipõlemine, ohverdus, solvumine, enese unustamine, teiste ärakasutamine ja enda naba ümbervaatamine ainult või ma ei oska seda paremini ütelda, eks enesekesksed. Ja kui 29 ei kaitse end, siis muutub teenimine kurnavaks. Pigem ta 29, siis suurem miinus on veel ka see, et ta tunnetab, ta vajab justkui, et teised kogu aeg teenindaksid teda. Aga mäletage, et see on üleüldine informatsioon. Ja 2026 on emotsionaalse küpsemise aasta. Elu õpetab eristama abi ja eneseohverdust. Piiride loomine muutub vältimatuks. Ja aasta peamine õppetund on teenimine ei nõua enesehävitust. Ja sellel aastal on siis oluline hoida end, öelda ei ja säilitada piirid. Ja soovitus on siis sinu tundlikkus on jõud, aga see vajab kaitset. Ja samas ka see, et pööra tähelepanu sellele, et kõik ei pea teenima sind. Ole aus iseendaga. Kokkuvõtlikult siis 29 on tegelikult väga empaatiline number. Ja see avaneb siis, kui sa aitad teisi ennast kaotamata ja teisi kasutamata, ära kasutamata. Kommenteerige. Kui sa oled sündinud 30. päeval, siis sinu baasseadistus on loominguline eneseväljendus ja mõju läbi sõna. Ja see on karisma, huumori ja oskuse kanda tähendust kergelt ja selliselt täpselt. Ja see on hästi sinna humoorikas ja tegelikult seltskondlik number ka. Ja nad tulevad maailma selleks, et rääkida, seletada, inspireerida ja neil on oluline olla kuuldud ja mõistetud. Omaduste poolest siis hea karisma, loovus, huumorimeel, suhtlemiskergus ja sõnaline meisterlikkus. Ja need on inimesed, kes teevad keerulised olukorrad lihtsaks. Ja iseloomu poolest siis elavad, väljendusrikkad, emotsionaalselt avatud ja 30 ei armasta vaikida, kui on midagi öelda. Neile on oluline siis vastukaja. Ja ignoreerimine kustutab kiiresti sära. Ja erinevus teistest siis 30 päeval sündinud edastavad ideid kergelt, mõjutavad sõnaga, tunnetavad publikut ja loovad emotsionaalse kontakti.
väga head esinejad ja nende tugevuseks ongi siis selline esinemine ja enda väljendamine. Andekused siis avalik esinemine, meedia, sisu, õpetamine, loomingulisus, töö publikuga ja nad on tugevad seal, kus sõna loob meeleolu ehk siis head naljaninad. Varjupoolt ehk siis hirm tagasilükkamise ees, sõltuvus reaktsioonidest, pealiskaudsus ja sügavuse vältimine. Peamised miinused on liigne lobisemine, fookuses kõikumine, emotsionaalsed kõikumised, teiste, teistest sõltumine, teiste arvamuste sõltumine, vastutuse vältimine. Ja kui 30 ei süvene, siis kaotab mõjujõu. Ja 30. päeval sündinud inimestel on tegelikult iseloomulik näidata välja nagu maski taga, et kõik on hästi, aga tegelikult seesmiselt on nad väga katki. Mitte kõik. Aga 2026 on teadliku sõna aasta ja elu küsib, mida ja miks sa edastad. Vastutus mõju eest suureneb. Siin peab väga läbi mõtlema, mida sa teed. Ja peamine õppetund siis rääkida ausalt, valida sügavust ja kasutada häält teadlikult, mitte niisama lähmida suust välja. Ja soovitus siis sinu tugevus on sõnas. Kasuta seda tähenduses ja loominguliselt. Kokkuvõtlikult siis number 30 on mõju läbi väljenduse ja see avaneb siis, kui kergus kohtub vastutusega, ehk siis sa pead teadma, mida sa välja räägid, ära räägi lihtsalt rääkimise pärast. Kommenteerid. Kui sa oled sündinud 31. päeval, siis sinu baasseadistus on juhtimine süsteemi ja isikliku eeskuju kaudu. Ja see on struktuuri, vastutuse ja samm-sammulise juhtimise number. Ja nad tulevad siia maailma selleks, et ehitada, organiseerida ja viia asju tulemuseni distsipliini kaudu, mitte kaose kaudu. Ja neile on oluline kontroll ja selge suund. Omadused siis juhtimisvõime, organiseeritus, strateegiline mõtlemine, usaldusväärsus ja sisemine distsipliin. Ja need on inimesed, kelle järgi teised joontavad end. Iseloomu poolest siis nõudlikud, stabiilsed, strateegilised ja 31 ei salli ebamäärasust ja neil on oluline selge eesmärk ja tee. Ja kaos tekitab soovi kõike kontrollida. Erinevus teistest siis nad ehitavad siis süsteeme, võtavad vastutuse, viivad alustatu lõpuni ja juhivad oma eeskujuga. Ja nende tugevus on siis struktuur. Ja annete poolest siis väga head juhtimisoskusega, ettevõtlikud, strateegiline planeerimine ja pikaajalised projektid. Ja nad on tugevad seal, kus on vaja korda ja tulemust. Ja varjupooltes siis hirm juhtimise ees ja raskus delegeerida, jäikus, kõrged nõudmised endale ja teistele ja peamised miinused ongi liigne kontroll nii enda kui teiste osas, kangekaelsus, vastutusest ülekoormatus, emotsionaalne vaoshoitus, raske rääkida tunnetest. Ja kui 31 ei pehmene, muutub jõud surveks. Ja 2026 on süsteemide ümberseadmise aasta. Elu kontrollib, kui elavad ja paindlikud on sinu struktuurid. Vaja on uuendada juhtimisstiili. Ja aasta peamine õppetund on see, et juhtimine ei ole jäikus, vaid stabiilsus. Ja oluline on sellel aastal siis õppida delegeerima, usaldama protsessi ja jätta ruumi ka paindlikkusele. Ja soovitused siis sinu tugevus on süsteemide loomine, aga need toimivad paremini, kui neis on ka inimlikkust. Ja kokkuvõttena siis 31 on selline küps juhtimise ja struktuuri energia ja see avaneb siis, kui kord kohtub paindlikkuse ja inimlikkusega. Kommenteerige siia, jagage seda tuttavatega ja kui sa veel ei ole kanalit tellinud, siis sul on see võimalus nüüd teha. Ja kutsun teid siis ka liituma sinna suletud Facebooki rühmaga Numbrite Keel. Siis meil on ka Instagramis ja TikTokis, aga kõige aktiivsem ise olen suletud Facebooki grupis ja siis siin YouTube'is. Ja kindlasti kutsun ka käima ikka aeg-ajalt seal www.numbritekeel.ee lehe peal, seal on ka võimalus liituda uudiskirjaga. Ma olen väga laisk uudiskirja saatja, nii et te ei saa seda seal iga nädal. Ma panen siis, kui midagi olulist on tulemas. Ja jälgige ka neid sündmuste kohta, et vestlusõhtuid tuleb veel, praegu siis on veebruar, kui ma seda salvestust teen, 13. veebruar. Et selles veebruarikuus on vestlusõhtud tulemas ja
samuti on ka tulemas siis märtsikuus. vot ja erinevaid põnevaid asju on veel tulemas, nii et hoidke ennast siis kursis. et selleks ongi see uudiskiri väga hea, sellega liituda. aga mina tänan ja kindlasti soovitan siia ka kommenteerida, et kuidas need numbrid teie puhul siis kõnetasid teid ja kuidas need toimivad teil. Tšau, Merike numbrite keel.